Nyan makna jih. Tetapi nikmat nyang ka neujok lé Allah Taala keupada geutanyoe, beuyakin teuh di bahkan hana abadi. Pakon keu hana abadi? Karena peue atra nyang troh itu merupakan adalah nikmat daripada Allah. Nikmat Allah itu adalah makhluk dan baharu. Seulama-lama jitheun, tapi dia akan berakhir. Apabila seulama-lama jitheun dia akan berakhir, antée berakhir juga hana susah. Pakon keu jeuet hana geulisah antée berakhir? Karena ka tateupeue bak uram jih itulah barang nyang hana abadi. Nyoe nan barang nyang ka na sajan geutanyoe nyang phon sibagai nyak kokoh keuimanan dan nyak taturi perbedaan Allah dengan alam, peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala keu geutanyoe beuyakin teuh hana akan abadi. Apabila beuyakin teuh hana nyang abadi, sama dengan jitheun ék nyang jitheun, kon dalam artian hana gadôh lé. Apabila memang di jih hana abadi, maka bék tameugadôh deungon barang nyang hana.